everyone. Maupay nga gabi ha iyo ngatanan. Okay, adi na liwat kita han aton programa. Maupay nga gabi ha iyo, mga kasangkayan. An aton programa, An Baton han Imo Problema. An Baton han Imo Problema. Taramdan nga nagahatag hin mga sagdon para ha kinabuhi. Ikaw ba nabubug-atan tungod hin problema? Sangkay, ini nga programa para gud la ha imo. An Baton han Imo Problema. Nadangap ha iyo tagsa nga panimalay kada alas 9 ngadto ha alas 10 hiton gab-i, tikang ha Lunes ngadto ha Sabado. An Baton han Imo Problema. Maupay nga gabi ha iyo ngatanan, mga kasangkayan. Welcome na liwat kita han aton programa, An Baton han Imo Problema, nga nadangat ha iyo tagsa nga panimalay kada alas 9 ngadto alas 10 hiton gab-i, tikang ha Lunes ngadto ha Sabado. Ini Kuya Joel, nagsisiring ha iyo, welcome ngan maupay nga gabi ha iyo ngatanan. Maupay nga gabi ha iyo, mga kasangkayan ko. Adi na liwat kita han aton programa, An Baton han Imo Problema. Salit, maupay nga gabi. Yan, mag-aampo kita para han aton pagtikang han aton buruhaton yana nga gabi. Amay nga baraan, ha ngaran ni Jesus, nagapasalamat kami kanimo, Ginoo. Yes, Lord. Han imo gahom nga ginhatag ha amon han maupay nga panlawas, han kusog ha bug-os nga adlaw, han maupay nga panhunahuna, ngan maupay, Ginoo, nga pagkinabuhi. Damo nga salamat, Ama, yana nga gab-i. Panalangini an amon mga kasangkayan, Lord, an amon mga viewers. In Jesus' name, amen. Amen and amen. Pangumusta, Ate Bec, han aton mga kasangkayan nga dahil mga tagsa nga panimalay. Magandang gabi po sa ating mga viewers. Ngayon lang nag-tune in sa ating programa. Lalong-lalo na sa ating mga kaibigan dyan sa Imus, Cavite, Ate Bec. By the way, Ate Bec, maupay nga gabi ha imo ngay-an. Bangin mangalimot ha imo. Nagtitikahusay ka gud la, Ate Bec. Right. Pirmamente la ini, Kuya Joel, magsisiniring mo tikahusay, mahuhusay gud ini nindoro. Yes. Okay. Ngan hira gihapon aton mga viewers. Mga sangkay naton, mga kasangkayan naton, nagtitikahusay gihap kamo. Maupay nga gabi ha iyo ngatanan. Ngan ni Kuya Joel, salamat, nagtitikagwapo ka gihap kaupod an imo nga viewers. Bangin napausa kamo kanina nga nag-live kami didto han kan Ate Bec timeline. Baga amo la adto baga, kuan. Laksi. Baga laksi la hiya, pero nag-inbitar kami ha iyo. Kay diri kita nababatian, nakikita, Ate Bec, kay adi kita ha sulod han aton page han Kuya Joel and Ate Bec. So, thank you for tuning in, mga kasangkayan. Labi na an first time nga nag-tune in han aton programa, welcome. So, welcome to this live prayer and counseling. So, kung may-ada kamo mga prayer request, pwede niyo i-comment ha aton comment section. Ngan magpadara kamo han iyo mga problema. Okay? Di namon ngangaranan an iyo ngaran. Kon ito confidential, ngan tatagan naton hin sagdon dinhi ha aton programa. So, pangumusta, Ate Bec, han aton mga kasangkayan? Okay, maupay nga gabi ha imo, Gisa Amarelia. Okay, ngadto kan Ludivina Lapinid, magandang gabi po sa pastor and pastora. Ngan maupay nga gabi ha imo, Pastor Jisrael Manata, dida ha CDO. Yes, maupay nga gabi kan Eva Constantino, welcome. Maupay nga gabi gihap ha imo, Maria Veronica Balira, dida ha Buri. Kan Manuel Lonzaga, maupay nga gabi. Okay. Yan, kan Ana Maria Isabelo. Maupay, magandang gabi sa'yo. Okay, ngada kan Rose Inday, ano? Hi, Nay, Ate Bec, nagtatrabaho. Okay, Lebanon. Lebanon with love. Okay, so maupay nga gabi ha imo, Rose Inday, ngan kaupod nimo diha sa imong trabaho. Ngan kan Ate Rebecca Villalonga, maupay nga gabi ha imo. Kan Ate Mel Apable, maupay nga gabi. Kan Salud Isabelo. Ngan kan Carmencita Isabelo at sa ating pinakabatang viewer, kay Joaquin Luna, magandang gabi sa iyo, anak. At sa lahat ng mga kasama ni Carmencita diyan. Okay, kan Ludivina Lapinid, maupay nga gabi ha iyo ngatanan. An Dios magapanalangin ha iyo. Kan Angeline Ortiza, ngan an Dios magabendisyon han iyo matag usa nga panimalay. yana nga gab-i. Lisel Makaray Nersa, maupay nga gab-i gihapon ha imo. Di pa, Kuya Joel. Okay, adi pa han aton mga, okay, hi Ate Jingle, okay, Maria Corazon Medrano, dida Singapore, maupay nga gab-i. Hinaot unta nga ada ka maupay kahimtang hit imo kinabuhi. Lisa Ridonia, maupay nga gab-i ha imo. Okay, nasiring hi Mela Pabli, o basta anak han Ginoo maghusay. Maupay nga gab-i ha iyo dida, Pastor Joel and Pastora Rebecca. Always maghusay nga gwapo it mga anak sa Dios. Amen. Alright. Okay, music kita. Mausa anay kita nga kanta para ha aton nga tanan. Okay. Bagong umaga, bagong pag-asa. Paborito ini nga awit han ngatanan, Ate Bec. Giyos-giyos anay kita, kay baga matugnaw yana nga panahon. Umabot na liwat an bag-o nga aga, ngan ini nagahatag hin bag-o nga paglaom. Kun kagab-i man ikaw nagmasurug-on, tungod an problema nga diri mo naiilo. Yana nga aga, sangkay ko, maaamkon mo an kamurayawan. Magsarig ka la ha Dios, ikaw iya bubuligan. Maski ano ka mabug-at an aton ginpapas-an, ha mga pag-ampo naton kita magin madinarag-on. Di ka magruha-duha, kan Jesus ka la magsarig, ha iya mga igin Okay, shout out anay kita. Siring ni Sir Lombre, Lionel Lombre, good evening ha iyo nga duha. Shout out han akon mahusay nga asawa kan Arlene Lombre. Tikang? Tikang kan, siyempre, kan Lionel Lombre. Maupay nga gab-i imo, sir, upod an imo pamilya dida ha iyo panimalay. Okay. Jiken Susaya, maupay nga gab-i ha imo. Nagaagi an kagab-ihon, pag-abot han kaagahon. Nagaagi an paras-anon, kon hi Cristo ada ha imo. Kada bag-o nga aga, may bag-o nga paglaom. Okay, Kuya Joel. Okay. Siring ni Carmencita Isabilon Luna, yehey! Pinati po ako, siring ni Pastor. Tawa ng tawa po siya. Super saya niya pag naririnig ang pangalan niya. Ulitin ko, magandang gabi sa'yo, Joaquin Luna. Yung ating pinakabatang, okay. Palakpakan natin si Joaquin. Ate Bec, ito yung ating pinakabatang viewer from Imus, Cavite. 2 years old, ah. Inaabangan ang ating programa, Ate Bec. Oo. Gabi-gabi, inaabangan talaga niya. Okay. Maupay nga gab-i. Hindi siya matutulog, Kuya Joel, pag hindi siya nakapanood. Oo. Okay, siring ni Abby Rupa, Pastor Joel ngan Pastor, good evening ha iyo. Okay, ngan pangumusta han Marta Lonzaga ngan ni Jojo Lonzaga. Maupay nga gab-i. BT Ortiza, maupay nga gab-i. Kan Ate. Ate Kat. Ngan Brent Cartalia, maupay nga gab-i ha iyo ngatanan. Okay. Okay. So, magtikang kita para han halawig nga pag-share han pulong sa Ginoo ha aton mga kinabuhi yana nga gab-i. Okay. So, yana nga gab-i, Ate Bec. May-ada kita pagbabasahon nga surat, mga kasangkayan. Pero an ano, babasahon ta na, Kuya Joel? Mas maupay siguro, Ate, basahon naton an iton problema. Paano? Ano it imo pag-abat? Mag-share anay kita. Okay, una, magpapasalamat ako ha Ginoo nga aada kamo, mga kasangkayan, kaupod naton yana nga gab-i. And may-ada kita pagahisgutan yana mahitungod hiton problema han usa nga nanay. Okay? So, ako lang gihangyo habang namamati kamo hit aton programa nga mag-ampo kamo nga an Dios magakiwa han ira mga kinabuhi, ngan an Dios liwat magpapamuhat mismo ha imo kinabuhi. Ngan hinaoton ta nga ini nga nagpadara hini nga surat, inin namamati, Ate Bec. Oo, okay. Tataguon na naton hiya ha ngaran, ano, diri naton hiya igsusumat an iya tinuod nga identity. Okay. So, mga kasangkayan, magatikang kita han aton problema, pagbasa han aton problema, bago kita maga-share sa pulong sa Ginoo. Okay. Nasiring an aton usa nga nagpapadara ha aton hin surat, "Para ha iyo, Kuya Joel and Ate Bec. May-ada akon sangkay nag-share hinin iyo programa, an baton han imo problema, ngan nalilipay ako nga nagkikita ngan pakabati ko hinin iyo programa. Kay may-ada kamo mga pag-ampo ngan pagsagdon han may mga problema. Ngan yana, nangungusog ako pagpadara han surat para ha iyo ngan mababatian gihapon ha iyo mga viewers." Okay. Nga nagpapasalamat gihap ako anay ha iyo pag-ampo ngan pag-share han pulong han Ginoo. Kay usa gihap ako nga nakakatagamtam hin maupay pa an pulong han Ginoo. Kuya Joel and Ate Bec, may-ada gud ako problema nga karuyag ko la mapasagdon kon ano it maupay buhaton. An akon anak nga lalaki nga naeskwela pa hiya, may-ada hiya uyab. Ngan diri hiya maaram, ngan diri hiya nga an iya uyab, diri hiya maaram nga an iya uyab, may-ada ngay-an gihap uyab na iba. Niyan, nagburod inin iya uyab, ngan yana, an akon anak, an ginpapaangkon han iya pagbuburod, ginbuburod. Nasisina gud ako hin duro nga nabibido ako hin duro, Kuya Joel ngan Ate Bec. Kay diri man ak hinin maaram. Akon gin-imbestiga an akon anak kon iya ba gud an ginbuburod han iya uyab. Siring an akon anak, diri daw iya. Nangangalas-ngalasan gud ako hin maupay, Kuya Joel ngan Ate Bec. Kay ginpipirit gud han kag-anak han babayi nga ginpapaangkon nga an akon anak an tag-iya han iya ginbuburod. Pero an akon anak na diri. Naluluoy ako han akon anak, kay waray pa ini trabaho nga nag-eskwela pa. Ngan hi ako liwat, nangangalas gihap ako hin duro. Kuya Joel ngan Ate Bec, buligi daw ako niyo kon ano it maupay ko nga bubuhaton bilang kag-anak hini nga problema. Nagpadara, Gina. Okay, tatawagon naton hiya nga Gina. Okay? So, para ha iyo mga kasangkayan, nakabati kita hini nga naton nagpadara. Diri hiya tinuod it iya ngaran. Gina la aton iya ngaran ha iya. Usa nga nanay nga may-ada anak nga naeskwela pa. Ngan nagkamay-ada uyab. Ngan ini nga uyab ngay-an niya, burod na. Ngan may-ada dati ini nga uyab. Ngan nga ginkauyab la han iya anak yana. So, it problema, Ate Bec, kay naatubang hin problema nga ginpapaangkon ha iya anak. So, para ha iyo nga kag-anak, ano iyo bubuhaton bilang kag-anak? Nga, pamati ko, Ate Bec, minor de edad pa ini, ano? Alang. Oo, oo. Naeskwela pa. Pamati ko, high school pa ini. Waray nagdetalye an aton nagsurat. Pero, naeskwela pa ini nga bata. Naeskwela pa niya anak. Ngan, Baga makuri, Ate Bec, pagsagdon hini. Kun ha akon anak, pag ako nakatunganga, Ate Bec, ngan mamumurubuot ako hin maupay. Ngan makuri man kun kastiguhon naton ini nga aton anak. Iya anak. Okay. Makakasala liwat kita. So, it ak masisiring la ha imo, Ate Gina, kun namamati ka yana, para ha akon, kun ako iton kag-anak. Diri ko igsasalikway it akon anak. Kay bisan pa ano ka makasasala o nagbuhat hin diri maupay it akon anak, anak ko la gihapon hiya. Anak la gihapon nimo hiya, Ate Gina, kun namamati ka man yana. Karawta, kay bisan pa ano iton nabuhat hiton aton anak, naabot gud iton it aton mga anak nakakasala. Ngan waray iba nga maunong ha ira, Ate Bec. So, Ate Gina, waray lain nga maugop ha imo anak, kundi ikaw gud la. Siguro, waray ka man mag-mention kon may-ada ka kaupod nga bana. Pero ikaw man la iton Siguro, may-ada gad iton, Kuya Joel. O, waray la mag-mention kon may-ada nimo bana kaupod. Pero kamo nga kag-anak, Ate Gina, kamo gud la it siyahan nga makabulig it iyo anak. Kay delikado kon aton igsalikway, bangin ano it buhaton niya, kay waray man niya madadaupan. Sanglit, para ha akon, istoryahi anay. Okay? Siyahan nga bubuhaton, istoryahan nimo anay. Payakni kon ano ba, anak, nalabtan ba nimo iton nga imo uyab? Or, kay, waray man mag-mention dida kon, kuan, nag-angkon ba an iya anak, Ate Bec, waray? Nagsiring it iya anak nga diri iya. O, diri iya. Maaram hiya nga diri iya. So, daan naburod. Pero ginpipirit han kag-anak han babayi pagpaangkon ha iya, pero diri iya. Ngan diri man liwat naton, Ate Bec, ito pwede igtampo kay mga menor de edad pa man it hira. Ano, kay bangin lugod magin worse it ira kinabuhi kon magtatampo hira. Siguro, an ikaw, Ate Gina, makig-istorya ngadto han ginikanan. Siyahan, istorya nimo it imo anak, ngan imo hiya i-encourage nga bisan ha luyo hiton nga panghitabo, sidngon nimo nga, "Oh, kitaa ka. Nahabutan ka lugod hin usa nga trap, baga kuan, na-corner, nga di man nimo binuhatan." So, sagdon it imo anak, ngan makig-istorya ka han kag-anak hito nga babayi. Kag-anak to kag-anak, para masayuran hira nga diri ito. Ngan ipatawag an dati nga uyab. Okay? Ipatawag an dati nga uyab kay mag-angkon ngani, so, malaya yung anak mo. So, wala siyang pananagutan. So, para po sa ating nagpadala, si Ate Gina, relax lang, Ate Gina, at magpe-pray tayo na bigyan ka ng Panginoon ng kagaanan himo loob. Ate Bec, ikaw it nanay, baga, mas kuan ha imo iton, kuan, kay Ate Gina. Ano it imo masisiring, Ate Bec? Ngan kamo nga mga viewers, ano, pwede kamo mag-comment kung kamo iton adat kabutangan ni Ate Gina, ano it bubuhaton niyo? Anong gagawin mo sa sitwasyon na iyan na medyo komplikado? Okay? Ikaw, Ate Bec. Okay. Ate Gina, kon namamati ka man yana nga gab-i o nagkikita, siguro nagkikita ka gud, ano. Ngan inin nga imo anak bata pa, ngan sa imon siring nangangalas ka gud hin duro ngan diri ka gud makakarawat hini nga panhitabo. Bilang usa nga nanay, normal gud iton, Ate Gina, di gad makakarawat, ano. Pero, para ha akon, usa nga nanay, atubangon nimo ito nga problema. Ayaw pagharayo, ayaw pamati hin istorya han iba nga tawo, ayaw pagpamati hit sulsol han iba nga mga tawo nga diri bulig han imo pamilya. Kun diri ikaw mismo makig-atubang, o siyahan nimo bubuhaton, istoryahan nimo it imo anak. Kun ano ba gud katinuod, kun mo-insist an imo anak nga diri iya, then tuohan mo an imo anak. Matuod ka iya. Ikaduha nimo nga bubuhaton, kadtuon nimo iton Anak. Kag anak. Anak han babayi. Oh, kag anak han babayi, pakig-istoryahan mo kun ano gud ini nga sitwasyon. Pero diri masulong, Ate Bec, ano? Diri ka mangangaway, kalma lang. Oo, relax lang. Oo. Ngan pasabton mo nga nag-istorya na kamo hit imo anak nga diri, oo, imo anak nga umamin nga an imo anak diri iya. Ngan mag-istorya kamo kun iton kag-anak hiton babayi mo-insist gud nga kan tag-iya it imo anak, ada pa nimo tawagon it imo anak ngan an iya anak. Istoryahon kun hin-o ba gud ini tinuod nga, hin-o ba gud naglalabot ha iya hin tinuod. Kun mahimo, kalma, kalma, kalma la. Oo, kalma. Kay ini nga ang mga problema, diri madara, ini nga problema, mabug-at gad ini, ano. And diri ini mahihimo kun mangingisog kita. Ngan usa pa, papasabot mo ha kag-anak han babayi nga it imo anak waray trabaho. Kun pipiriton man ito nimo pagpaangkon, waray iton igsusuporta niya kay waray niya trabaho. That's right. Ngan masiring ka nga ikaw mismo nga kag-anak han lalaki, waray ka igsusuporta iton ha ira. Oo. Ngan sidngon nimo diri, paninindigan nga diri. Panindigan niyo nga diri iton iya. Amo iton it imo bubuhaton, atubangon nimo it nanay ug tatay ngan ito nga bata nga babayi, atubangon niyo. Ayaw kamo pagsiring pa, pagkahadlok or kaawod. Kun diri sa mahinahon nga paagi, mahihimo niyo iton, masusulbad iton tanan. Upod an mga pag-ampo, pag-ampo kamo ha Ginoo nga masusulbad ini nga tanan. Kay ini, oo, maaram ako nga kaarawdan gud iton. Right. Kaarawdan iton ha bug-os nga pamilya, ngan ha imo. Pero kitang mga nanay, responsibilidad naton pag-ugop hit aton mga anak, ano pa man it ira mahihimo, napapakyas man hira, uugopan la gihapon naton bilang nanay. No? So, kun maaram ka hit imo anak, an iya kapas, kun makakahimo hiya hito o diri, then mustan ka bilang nanay. Kay waray iba nga maugop han imo anak, ikaw la ngan an imo asawa. Amen. So, Ate Gina, maaram ako nga makuri ito nga sitwasyon, pero upod it bulig han Ginoo, kaya mo iton. Ayaw, sinisiring ko imo, ayaw pamati hit iba nga mga tawo. It sulsol hit iba nga tawo. Kon makakabati ka man, ilampos na ito ha talinga, ngan ipasa Diyos ito nga tanan. Kay ang Diyos it maaram kon ano gud mga panghitabo hiton nga sitwasyon. Apektado man it bug-os nga pamilya, pero kailangan kita nga nanay maging matapang ha pagdepensa naton mga anak. Kay waray iba nga maugop nira. Kay di kita maaram kon ano't bubuhaton it imo anak kon imo hiya igsisikway. No? No, kon ikaw nga nanay, nakakagyakan hin diri maupay, tapos it imo anak, may-ada pa problema, ano naman la it, hin-o naman la it ira kadadaupan? So, kinahanglan kita nga nanay, hindi lang hi Ate Gina, kita nga nanay nga tanan nga namamati, kailangan naton mamati han aton anak gihapon. Diri la kita magyiyinakan, kun diri mamati gihap kita han ira kasingkasing kun ano't aada ha ira. So, yana nga gab-i, Ate Gina, bago mag-share hi Kuya Joel han pulong sa Ginoo, mag-ampo anay kita para ha imo kinabuhi ngan an imo pamilya. O Dios namon nga baraan, nadaop kami ha imo, Ginoo, kay ikaw man, Lord, an tag-iya han amon mga anak ngan an amon kinabuhi. Amay nga baraan, amon gintatapod ha imo ini nga problema. Lord, ini nga problema ni Gina ngan an iya asawa mahitungod it ira anak. Ginoo, ang kamatuoran asya iton magawas. Ngan Lord, naabat man nira ang kaawod han ira panimalay, pamilya, ngan an mga tawo. Tagi han kusog, Ginoo, nga makaatubang hini nga problema. Kay waray iba, Ginoo, nga maugop, mapanalipod han ira mga anak, kun diri hira gud la, Ginoo. Salit pakusga, Lord, hi Gina, han iya kasingkasing, nga makayanan ini nga sitwasyon. Ngan bisan pa man, Lord, another side, han babayi, kontrolaha it ira kinabuhi, Ginoo. Nga kun hin-o man, Lord, iton nagbuhat didto han ira anak, asya, Ginoo, it malutaw nga hiya an tag-iya, Ginoo, maangkon. Lord, amo mga pag-ampo ini nga tanan ginhatag la namon ini ha imo. Pinaagi lamang, Ginoo, dida han imo mga kamot, salit Amay, an Dios amo an, ikaw an Dios an amon tag-iya ha ngatanan. Salamat, Ginoo, ihatag namon ini ha imo nga mga kamot nga mga problema. Ha ngaran ni Jesus. Amen. Amen. Mamati anay kita hin usa nga awit, Ate Bec, Ikaw an Kinahanglan Ko. Para ha aton nga tanan ug para kan Ate Gina, hinaot unta nga makabulig ha imo an amon mga pag-ampo ha imo pamilya. Kinabuhi ko mabungaw, ura-ura na hin budlaw, nagbag-o la an akon pag-aba, agihan gud mga hatag. Nawara an kabidoan, nagmaupay an kahimtang. Paglaom ko tikang la ha imo, ikaw an kinahanglan ko. Han akon pagkarawta, handog mga hatag, kalipay an akon inaba. Imo la ko gintambal, ul-ul han kasingkasing, napara an tanan nga kuri ko. Kinabuhi nagbag-o, agi ha imo. Ikaw, Jesus, an bulig ko. Ikaw ang kalamragan ko. Ikaw ang kalipayan ko. Ikaw ang kinahanglan ko. Okay. Para ha aton nga tanan. Kon may-ada aton mga Biblia, mga kasangkayan, mamalandong anay kita han pulong han Dios. Ngan ipapadayon naton niyan pag-isgot han mga comments han aton mga viewers nga may kasumpay han problema ni Ate Gina. Alright. So, kon may-ada niyo mga Biblia, aada ha Proverbs chapter 4. Proverbs chapter 4, verse 20 to 22. Oh, 23. Proverbs chapter 4, verse 20 to 23. Ate Bec? Proverbs chapter 4, verse 20. My son, give attention to my words. Incline your ear to my sayings. Do not let them depart from your eyes. Keep them in the midst of your heart. For they are life to those who find them, and health to all their flesh. Keep your heart with all diligence, for out of it spring the issues of life. Yes, Lord. Salamat po, Panginoon, sa iyong mga salita sa gabing ito. Okay, ang ating pong paksa ay related po sa problema ni Ate Gina. Lahat po ng mga problema na dumarating sa ating buhay ay involved po ang ating puso. An aton kasingkasing, Ate Bec. Sabi po ng salita ng Diyos dito po sa Proverbs 4:23, "Keep your heart with all diligence, for out of it springs the issues of life. Kung ano ang ating ginagawa, ano ang ating iniisip, ano ang ating mga plano, bago po ito mangyari, ito'y nagsisimula po sa ating puso. So, tonight, ang ating pong paksa is guard your heart. Ate Bec, guard your heart. Bantayan mo ang iyong puso. Yes. Okay? Bakit po napakahalaga na bantayan natin or guard our hearts? Una sa lahat, ang problema nating napakinggan na hindi lamang sa nanay, problema ng nanay ay problema din ng mga anak. Kaya ang salita ng Diyos ay ina-address una sa lahat. Sa verse 20, sabi dito, "My son, give attention to my words, incline your ear to my sayings." Tayong mga magulang, many times tayo na nagsasagdon, binibigyan natin ng payo ang ating mga anak, magagandang payo. Subalit, gumagawa pa rin ang ating mga anak ng gusto nilang gawin, Ate Bec. Di ba? So, bilang mga magulang, huwag tayong gi-give up. Kasi ang ating pagbibigay ng guidance sa ating mga anak, this is a lifetime responsibility. Habang buhay nating iga-guide ang ating mga anak. So, encouragement po sa mga magulang, lalong-lalo na sa mga anak, sa verse 21, sa Proverbs 4:21, "Do not let them depart from your eyes." Ang mga payo ng ating mga magulang ay nakakapabuti po sa atin. Wala pong payo ng magulang na nakakasama sa atin. Sabi po dito, "Do not let them depart from your eyes, keep them in the midst of your heart." Dapat isapuso natin anumang mga guidance, anumang mga payo ng ating mga mahal sa buhay, dahil ito'y nakakatulong. O kung ang iyong asawa ay kasama mo, nagbibigay siya ng payo, tanggapin natin. Kasi hindi po sa lahat ng panahon tama ang ating mga desisyon. Kagabi, pinag-usapan natin na be careful with your decisions. Ngayon, anuman ang ating mga gagawin, ito'y nagmumula sa ating puso. Dapat bantayan natin. Kung tayo po ay nakikinig sa mga payo ng ating mga mahal sa buhay, sabi po dito, lalong-lalo na, Ate Bec, kung payo galing kay Lord. Yes. Sabi po dito sa Proverbs 4:22, "They are life to those who find them, and health to all their flesh." So, hindi lang pala, Ate Bec, nagbibigay ng buhay o magandang relasyon sa pamilya ang pakikinig ng payo. Ito'y nagbibigay rin ng kagalingan sa lahat ng mga karamdaman. So, when we hear and obey the Word of God, ito'y nakapabuti po sa ating mga buhay. Yeah. So, bantayan po natin ang ating mga puso at para po sa ating mga estudyante na nag-aaral pa, naka-focus ka dapat sa iyong pag-aaral. Wag muna yung pag-ibig kasi ang pag-ibig merong tamang panahon yan. So, kung tayo man ay nagkamali, ano, mga young people, o baka nakikinig itong si, ano, yung anak ni Ate Gina. Sabi po sa Psalms 119, verse 9, 10 and 11, verse 9 to 11. Ate Bec? How can a young man cleanse his way? By taking heed according to your word. Verse 10, "With my whole heart I have sought you. Oh, let me not wander from your commandments. Your word I have hidden in my heart that I may not sin against you." Amen. Paano ang isang young people ay magiging malinis ang kanyang buhay? Sa pamamagitan, sabi ng salita ng Diyos, sa pamamagitan ng pakikinig ng salita ng Diyos. At sabi po ni Haring David, "With my whole heart I have sought you, O God, and let me not wander," na hindi ako malayo ha Waray-Waray pa, nga diri ako mahisimang hiton mga sugo han Ginoo. It aton karuyag nga mga kita mga kag-anak, it aton mga anak, nga diri gud maharayo ha Diyos. Yes, tama. Di ba? So, gabayan po natin sila habang maaga pa, lalong-lalo na sa mga magulang na maliliit pang mga anak. So, ang ating pong verse dyan ay Proverbs 22 verse 6, "Train up a child in the way he should go, so that when he is old, he will not depart from it." Dapat, Ate Bec, sa murang edad pa, ano, katulad kay Joaquin Luna, ang ating 2 years old na viewer from Imus, Cavite. Siya ay excited pagdating ng alas 9, gising pa. Sabi niya, "Mama, an baton na, an baton." So, nakikinig siya kahit sa murang edad niya, ay natitrain siya ng kanyang mga magulang. So, mapalad kayong mga magulang na meron pang mga bata pa, mga bata pa ang iyong mga anak, dahil meron kang pagkakataon to train them in the way he should go. Okay? With the training based on the Word of God. At sabi po dito, para sa ating mga young people, napakahalaga ang salita ng Diyos. Psalms 119 verse 11, "Your word I have hidden in my heart that I might not sin against you." So, kailangan po natin ang salita ng Diyos na pumasok sa ating buhay continually at patuloy nating maranasan ang pagbabago ng Diyos. The heart is the center of everything. Lahat po ng ating ginagawa, lahat po nating iniisip ay nanggagaling po sa puso. So, wag natin hayaan ang Word of God ay mawala sa ating puso, because the Word of God will guard and guide our hearts. Yun po, Ate Bec. Ate Bec? Di ba, Kuya Joel, may-ada nasiring, "The heart is deceitful above all things"? Oo, oo. Oh, pulong sa Ginoo. So, it kasingkasing malimbungon. Okay, yun po ang sabi ng salita ng Diyos. Oo. Kaya dapat ang ating puso, lalo na sa mga young people, siring pa mapusok hira, inin madali mahigugma, madali ma-attract ha igkasi young people, salit kailangan ng ating mga kabataan na ma-guide ang kanilang mga puso ng salita ng Diyos. Because sabi ni Ate Bec, "The heart is deceitful." Sabi sa Word of God, Kuya Joel, di ba? Oo. Ano yan? Oo. Yung salita ng Diyos ang dapat ang mag-guide sa ating mga anak, sa ating mga puso, upang maging tama ang kanilang gagawin, ano man ang kanilang iniisip. So, for those young people, to those students nga watching right now, mahal kayo ng Diyos at gusto ng Panginoon na maging maayos ang iyong mga buhay. So, we will pray right now, Ate Bec, kung hindi nyo pa tinanggap si Jesus sa iyong puso at gusto mong maging maayos, lalong-lalo na kay Ate Gina, maayos ang iyong sitwasyon na may problema, an baton hit imo problema, Ate Bec, hi Jesucristo gud la. So, karawta hi Jesucristo ha imo kasingkasing, bisan may-ada ka problema yana, ngan sigurado ako nga tatagan ka han Dios hin magaan nga pakiramdam. Yes. Okay? So, ang kailangan lang na i-surrender mo ang iyong buhay sa Panginoon at ialay mo ang iyong puso sa Panginoon at papatawarin tayo, humingi tayo ng kapatawaran at patawarin tayo ng Panginoon. Medyo malakas ang ulan, Ate Bec, ano? Pero naririnig tayo kasi naka-mic tayo, okay? We will pray right now. Kung ikaw ay nandyan sa iyong mga tahanan, tayo po'y manalangin at sumunod ka sa panalangin na ito. Ate Bec. Panginoong Hesus, Panginoong Hesus, salamat po salamat po sa iyong mga salita. Sa iyong mga salita. Inaamin ko, Panginoon, Inaamin ko, Panginoon, na ako'y makasalanan. Na ako'y makasalanan. Patawarin mo ako, Panginoon, Patawarin mo ako, Panginoon, sa lahat ng aking kasalanan. Sa lahat ng aking kasalanan. Linisin mo ang aking puso. Linisin mo ang aking puso. Sa pamamagitan ng iyong dugo. Sa pamamagitan ng iyong dugo. Panginoong Hesus, Panginoong Hesus, tinatanggap kita, tinatanggap kita bilang Panginoon, bilang Panginoon, at tagapagligtas ng aking buhay. At tagapagligtas ng aking buhay. At mula sa oras na ito, At mula sa oras na ito, tulungan mo ako, tulungan mo ako na mabago ang aking buhay. Mabago ang aking buhay. Salamat sa iyong pagpapatawad. Salamat sa iyong pagpapatawad. Sa pangalan ni Jesus. Sa pangalan ni Jesus. Amen. Amen. And amen. Purihin ang Diyos sa gabing ito. Kung tinanggap mo ang Panginoong Jesucristo ngayong gabi for the first time, sabi po ng John 1:12, sa lahat ng sumampalataya at tumanggap kay Jesus ay binigyan ng karapatan maging anak ng Diyos. Kung ikaw ay may problema, pwede kang tumawag sa Diyos na imo Tatay, ang iyong Ama sa langit na handang tumulong sa anumang problema na iyong pinagdadaanan ngayon. So, Ate Bec? Pwede nating basahin ang ating mga comments ng ating mga viewers. Sige, mga kasangkayan ko, basahon nakon an iyo comments mahitungod han aton problema. So, yana nga gab-i, an iyo mga comments, asya na it aton babasahon yana. Okay. Ano, Ate Bec? Sabi ni Sir Lombre, "Para ha akon, it factor ngada gugma, karuyag sidngon, iton aton new generation yana, confused hira hit tinuod nga meaning hit love. An kag-anak amo gud an magpapakita ngan magpapaabat han tinuod nga paghigugma. Kamo, komo maupay nga ehemplo. Tama ito, they need to talk as a family and guide their child." Amen, amen. Amen. Thank you. Thank you, sir. Okay. Siring ni Ate Eva, "Ikaw, Jesus, ang kailangan ko, tagos kasingkasing," an kanta nga maupay. Oh, kanina. Joan Manatad de los Santos, maupay, mayong gabii sa imo diha sa Cebu. An Dios magapanalangin ha imo ug sa imong mga anak. Sandra de Paz, dida ha Saudi Arabia, maupay nga gabii ha imo, or adlaw man dida ha iyo yana. Lance Peralta, maupay nga gabii. Makusog hin duro it uran didi ha amon yana nga takna. Oo, hinaot unta nga loud and clear la gihapon kita, no? Oo. Tikang pa ini kanina nga aga, makusog-kusog talaga it uran. Okay, Brother Joe Ladisma, watching from Jeddah. Salamat ha Ginoo nga maupay ka na. Okay. Ma'am Beta Songgalia, maupay nga gab-i o adlaw ha iyo, dida ha iyo mga kinabuhian, an iyo mga trabaho. Yay, maupay po nga gab-i, couple in blue shirt, siring ni Angelica Custodio. Maupay nga gab-i ha iyo ngatanan. So, very makusog hin duro. Mag-music anay kita, mga kasangkayan. Hin Mangag-ibigan Tayo. Mangag-ibigan Tayo. Maghihigugmaay kita ha usag-usa, matungod an gugma iya ha Dios. Ngan an tawo nga naghihigugma an nakakakilala kan Jesus. Kon hin-o man an di naghihigugma, waray hiya makakilala kan Jesus, matungod nga an Dios gugma, an Dios gugma. Maghihigugmaay kita ha usag-usa, matungod an gugma iya ha Dios. Ngan an tawo nga naghihigugma. Okay, mga kasangkayan. Salamat kay makusog gihapon an amon boses ngada ha iyo. Oo, bisan. Pero kami didi, Kuya Joel, bisan nagsapit kami, halos diri kami nagkakabati tungod han kakusog han uran. Pero mag-ampo kami, mga kasangkayan. Yes. Hallelujah. An tanan nga may sakit yana nga gab-i, amon iampo nga an Dios mag-upay. Ano man nga problema nga iyo gin-aabat yana, anong problema na hinaharap niyo, ay ipikit lang po ang iyong mga mata at tayo po'y mananalangin sa mga oras na ito. Ate Bec? Amay nga balaan, ha ngaran ni Jesus kami, Lord, nagataas han imo mga anak nga adunay mga problema han ira mga kasingkasing, han ira mga kalugaringon, han ira, Ginoo, mga anak, ngan han ira, Ginoo, mga problema, Lord, para ha ira pamilya. Damo nga salamat, Amay, nga ikaw maggigios niini nga tanan, Lord. Pan problema man han relasyon han kamag-asawa, problema man han relasyon han mga kag-anak or mga anak, Ginoo, ikaw, Lord, may mag-aatiman sa ilang mga pamilya. Amo mga pag-ampo, Amay, an imo gahom, asya iton magkikiwa yana nga takna. Salamat, Ginoo, han imo padayon pagpamuhat. In the mighty name of Jesus, Lord. Buligi, Ginoo, an imo mga kaanakan nga natawag ha imo ngaran. Lord, nasiring an imo pulong, kon hin-o an matawag han imo ngaran, andam ikaw, Ginoo, mamati han ira mga ungara ha kinabuhi. Lord, ayusa an mga problema han mga panimalay. Ayusa an mga relasyon han mga anak, han mga kabugtoan, han mga kag-anak. Ginoo, ikaw an tanan, Ginoo, alang kanamo. Ngan damo nga salamat hini nga tanan, Lord. Ngan amon, Ginoo, gintaas, O Dios, ha imo mga kamot, Lord, an mga may balatian yana nga takna, Ginoo. Hallelujah. Nag-aampo kami, Ginoo, labi na ito may mga sakit, may mga problema ha ira lawas. Ano man nga mga sakit nga ira ginaabat yana, in the name of Jesus, Lord, natuo kami nga ikaw an Dios nga gamhanan, ikaw an Dios nga mananambal. Lord, ano man nga sakit nga arthritis, Lord, diabetic man, o sakit ha kasingkasing, high blood, Lord, ano man nga mga sakit nga cancer, Lord, o COVID nga virus, in Jesus' name, Lord, salamat han katambalan han imo mga anak, kay ikaw an Dios nga nagtatambal, nag-upay na han amon mga sakit. Nasiring kay imo pulong, Lord, nga by the stripes of Jesus, we are healed right now. Panginoon, salamat po sa patuloy na pagbigay ng kalakasan at kagalingan sa lahat ng karamdaman ng iyong mga anak. Pagpalain mo sila sa gabing ito. Sa pangalan ni Jesus, amen. Padayon kami nag-aampo, O Dios, han amon mga kasangkayan, Lord, nga gin-swab test yana nga adlaw. Yes, Lord. Ug miagi nga adlaw, o kakulop, Lord, salamat sa negative result, Ginoo. Thank you, Jesus. Salamat, Lord, han resulta, Ginoo, nga normal na, waray na COVID in Jesus' name. Waray na virus sa ngaran ni Jesus. Lord, salamat, Ginoo, han maupay nga resulta han mga katawhan, Ginoo, para mahabalik ha normal, Ginoo, an amon mga pagpakabuhi. Lord, nag-aampo kami, bisan aton waray mga trabaho, tagi hira hin trabaho, Ginoo. Ngan tawagon hira, Lord, han mga company nga ira gin-a-applyan in Jesus' name. And we declare it right now in Jesus' name. Salamat, Lord, han tanan, ha ngaran ni Jesus. Amen. Amen and amen. Padayon kita magbasa, mga kasangkayan, han iyo mga comments. Okay, nasiring hi Ate Martha, para ha akon, it love maaram maghulat, diri naman ito gindadagmit. May-ada hiton ihatag ha imo sa tamang panahon. Okay. Para kan Ate Jingle, sa lahat po ng problema, may solusyon kapag idinadaan sa maayos na usapan. Amen. Mag-istorya gud la, Ate Bec. Yes. Ha? Istorya hin maupay. Oo. Okay, alam namin siguro. Alam naman. Alam naman siguro ng babae kung hin-o it tatay it iya ginbuburod. Kaya dapat kausapin nila nang masinsinan yung babae na magsumat hin kamatuoran para maliwanagan ang lahat. Kailangan face to face, family to family, mag-usap ng mahinahon sa lahat ng problema may baton. Tama. Amen. Tama ito. Ano? So, waray man siring pa, Ate Bec, waray matatago nga problema. Ano? Yes. Mabubunyag gud ito dit kamatuoran. So, mas maaga pa, dapat magsumat na para maayos itong problema. Okay? Okay, tuod makusog it, ano? Tuod makusog it sanglit waray kami signal kanina. Okay. Asa, makusog it uran, sanglit waray signal ron hiya kasi na. Okay, Kuya Ben Martinez, maupay nga gabi, ngan Ate Nora, maupay nga gabi ha iyo ngatanan. Okay, ngan, yes, Lord, amen, purihin ang Panginoon. So, mga kasangkayan, diri na kita mag-iiha yana nga gab-i, tungod an aton oras. Diri na mag-iha ang atong oras. So, mga kasangkayan, damo nga salamat han iyo panahon, ngan padayon kamo magasubaybay han aton programa. Kada alas 9 ngadto alas 10, hiton Lunes ngadto hiton Sabado, padayon kita nagahatag hin panahon han aton mga problema ngan mga kasangkayan. Ngan mga kasangkayan, damo it aton mga problema nga ginpapadangat ha aton, pero aton la ini paghinay-hinayon. Oo. Diri naton pirmamintihon nga kada adlaw magbabasa kita. Okay, kay apektado hin duro. Okay, ngan Nag-message ha amon hi Laura. Laura ngan hi Loloy, an iya asawa. An problema ton Lunes nga aton ginahisgotan. So, nagpapasalamat hi Laura han nga nasolusyonan an ira problema. Kay an Dios nagkikiwa ngan nagkakaayos gihapon hira nga kamag-asawa. Amen. No? Bisan may-ada talagudti na la nga problema, pero nagpapasalamat hi Laura han dako nga paghatag hin kahigayunan nga diri la ngay-an hira an may problema. Haros tanan. Haros tanan an may problema nga sugad parehas ha ira. Pero nagpapasalamat hira ha aton programa nga gintagan hira hin higayon nga may-ada mamati ngan magsagdon ha ira. Salit, mga kasangkayan, maupay nga gab-i, padayon kamo. Kon may niyo mga kasangkayan nga may mga problema, pwede niyo igpapadara han aton programa in behalf ha ira nimo sangkay nga igpapadara. Ngan imbitahan niya pagpamati. Oo, imbitahan nimo, share nimo iton aton programa, imbitahon nimo nga mamamati hira. Ngan kada Domingo, alas 9 ngadto alas 11 iton aton simba, mga kasangkayan. Oh, pinaagi gihapon han online. Okay, mga kasangkayan, maupay nga gab-i, ngan damo nga salamat han iyo pakigkaupod ha amon. An Dios magapanalangin ha iyo ngatanan. Ngan ini hi Ate Rebecca magasiring madamo nga salamat han iyo pakigupod ha amon. Ngan ini Kuya Joel nagsisiring ha iyo, guard your heart. Bantayi an aton mga kasingkasing, labi na aton mga young people. Kay dida nagtitikang an aton mga ginbubuhat. Ngan tuguti nga an Dios amo an magpanalipod ha imo pinaagi han iya mga pulong. So, God bless you. See you tomorrow. Kamo ngatanan, salamat han iyo pagkaurhan. Ngan ayaw kamo ngalimot ha pag-like and pag-subscribe han aton YouTube channel, Kuya Joel and Ate Bec. So, para nga ma-share gihap naton ngadto ha iba nga tawo an aton programa. So, Sol Montero, maupay nga gab-i ha imo. And kumusta ka? Ngan God bless ha iyo ngatanan. Dida han iyo mga panimalay. See you tomorrow. Bye! Bye-bye. Bye-bye.